Boy uzatma hareketleri dendiği zaman aklınıza gelen ilk şey basketbol oynamak ya da yüzmekse bu konuda bilgilendirilmeye ihtiyacınız var demektir. Bu sporların boy uzaması üzerine olumlu etkisi olduğu zaten herkes tarafından biliniyor. Fakat bu sporlardan çok daha etkili bir yöntem hakkında çok az kişi bilgi sahibi. Boy uzamasını doğrudan tetikleyen boy uzatma hareketleri sadece bu konuda bilinçli kişiler tarafından biliniyor. Bu nedenle uzama sürecini destekleyen en etkili boy uzatma hareketlerini bu videoda anlatacağız. Bu hareketleri öğrendikten sonra boyunuzu hızlı bir şekilde uzatmaya başlayabileceksiniz. Belki biraz iddialı olacak ama 2 haftada 1,5 santim uzamanız mümkün. Peki uzamak için sadece boy uzatma hareketlerini uygulamak yeterli mi? Evet, yeterli. Fakat beslenme ve iyi bir uyku düzeniyle desteklendiği zaman uzama süreci çok daha hızlı olur. Eğer yeterince ilginizi çektiyse artık bu hareketlerin neler olduğunu öğrenmeye başlayalım. 1. Duvar esnemesi hareketi. Duvar esnemesi, boyunuzu hızlı bir şekilde uzatmanızı sağlayacak muhteşem bir harekettir. Bu egzersizin sonuçlarını çok hızlı bir şekilde görebilir, bugün bile daha dik bir duruşa kavuştuğunuzu hissedebilirsiniz. Hareketin uygulanışı şu şekildedir. Bir duvara ayaktayken sırtınızı verecek şekilde yaslanın. Duvarla başınızın, sırtınızın, kalçanızın ve ayak topuklarınızın temas halinde olduğundan emin olun. Bu pozisyondayken iki kolunuzu yukarı doğru kaldırın ve yukarı doğru esneyin. Bu hareketi yaparken yavaş yavaş parmak uçlarınıza çıkın ve maksimum seviyede esnediğinizden emin olun. 6-8 saniye boyunca esnedikten sonra rahatlayın ve 10 saniye dinlenin. Daha sonra hareketi tekrar uygulayın. Toplam 2 dakika boyunca bu hareketi uygulamanızı tavsiye ederiz. 2. Temel germe hareketi. Temel germe hareketi omurga boyunu uzatma noktasında çok etkilidir. Bu hareketi uygularken omurganızdaki gerilimi çok kolay bir şekilde hissedebilirsiniz. Hareketin uygulanışı şu şekildedir. Ayaktayken iki elinizi yukarı doğru kaldırın. Dizleriniz düz ve gergin bir formdayken öne doğru eğilip ayak parmak uçlarınıza dokunmaya çalışın. 3-4 saniye boyunca hareket uyguladıktan sonra rahatlayın ve 5 saniye dinlenin. Daha sonra hareketi tekrar uygulayın. Bu şekilde toplamda 1 dakika boyunca hareketi uygulayabilirsiniz. 3. Kase hareketi. Kase hareketi, bel ve sırt omurlarını esnetmenizi ve omurların arasındaki baskıyı azaltarak uzamanızı sağlayacak. Hareketin uygulanışı şu şekildedir. Yere yüzüstü pozisyonda uzanın. Bu pozisyondayken kollarınızı ve bacaklarınızı açın. Daha sonra kol ve bacakları ileri doğru uzatırken aynı zamanda belinizden geriye doğru esneyin. Hareketi uygularken dışarıdan bakıldığında tıpkı bir kase gibi görüneceksiniz. 5 saniye boyunca hareketi uygulayın ve sonrasında 10 saniye dinlenin. Toplam 1,5 dakika boyunca egzersizi uygulayın. 4. Süper dizüstü esneme hareketi. Bu hareket de yine bel ve sırt omurlarını esnetmek için harikadır. Etkisini hızlı bir şekilde hissedebilirsiniz. Hareketin uygulanışı şu şekildedir. Dizlerinizin üzerinde yere çökün ve ellerinizi yukarıya doğru uzatın. Devamında başınızı ve ellerinizi geriye yani ayak topuklarına doğru esnetin. 8 saniye boyunca gergin pozisyonda kalın ve 8 saniye dolduktan sonra gevşeyin. 15 saniye dinlendikten sonra hareketi tekrar uygulayın. Bu şekilde toplam 2 dakika boyunca egzersizi uyguladığınızda alacağınız sonuçlara gerçekten çok şaşıracaksınız. Bu egzersizlerin çok daha fazlasını öğrenmek istiyorsanız size bir kitap seti tavsiye edeceğiz. Hızlı boy uzatma programı kitap setini okuyarak en etkili boy uzatma egzersizlerini bir program dahilinde öğrenebilirsiniz. Videonun altına eklediğimiz linke tıklayarak hızlı boy uzatma programı kitap setini inceleyebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen başkalarıyla da paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dilerseniz karşınıza çıkan diğer videoları da izleyerek boy uzatma konusunda çok önemli bilgiler öğrenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.